86 аздзыд Мысыкаты Заремӕ быйы хъарм цъындатӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Хӕсты уӕззау уаргъ йӕхиуыл сабийӕ банкъардта. Хорз ӕй зоны, ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕдӕн ӕнцон кӕй нӕу. Ӕнӕмӕнг сын ӕхсызгон уыдзӕн ахӕм лӕвар райсын. Ацӕргӕ сылгоймаг цъындатӕ кӕнгӕйӕ дзауматы бавӕры йӕ къухты хъарм, цӕмӕй лӕппутыл ӕмбӕла ныййарӕджы арфӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст Мысыкаты Заремӕйы сабийӕ ӕрыййӕфта. Фарастаздзыдӕй йӕ мад, йӕ дыууӕ ӕфсымӕры ӕмӕ ӕхсӕз хоимӕ сӕ бахъуыд хъӕдмӕ алидзын. Авд мӕйы цардысты уазал ныккӕнды. Сылгоймаг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын хъӕдмӕ ӕнӕ алидзгӕ нӕ уыд. Немыц цы сахат ӕрбабырстаиккой, уый бӕрӕг нӕ уыд. Землянкӕ скъахтам мӕ дзы дон равзӕрди. Ӕмӕ уый ныууагътам мӕ та ӕндӕр ран скъахтам. Мӕ хеуат уым бакъахтам, арт кодтам, труба ныххуынкъ кодта. Немыц куы раздӕхтысты Джызӕлӕй, гъеуӕд сымах там партизантӕ стут, шнель зӕгъӕ ӕмӕ нӕ сӕ разӕй атардтой. Мӕнӕ фӕтардтой Ставддуртӕм. Заремӕ йӕхиуыл банкъардта хӕсты зын уавӕртӕ, ныффӕрӕзта йӕ фӕстӕ уӕззау рӕстӕгӕн дӕр. Ӕнӕзонгӕ йын не сты хӕсты уавӕрты адӕймаг цардыл тохгӕнгӕ цы зындзинӕдтӕ баййафы, уый. Уымӕ гӕсгӕ 66-аздзыд Мысыккаты Заремӕ йӕ рӕстӕг снывонд кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ архайынц, уыдонӕн, бийы сын хъарм цъындатӕ. Ӕхсӕвы ӕды чи лӕууа, йӕ хӕс кӕм фиды, уым уазал у ӕмӕ уадзмӕ хъарм, йӕ къӕхтӕ хъарм кой уӕд йӕ зӕрдӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Мӕхи уазалтӕ мӕ зӕрдыл лӕууынц ӕмӕ уадзмӕ гыццыл исты хъарм уа. Ахӕм зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ лӕвӕрттӕн сылгоймаг ӕрмӕджытӕ балхӕны йӕ пенсийӕ, самал кӕны къуымбил, пиргӕ дӕр ӕй йӕхӕдӕг кӕны, афтӕмӕй скӕны къуымбилӕйттӕ. Вӕййы ӕмӕ сӕ дуканийӕ дӕр ӕрбахӕссын кӕны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ иу бонмӕ цъындатӕ ацӕттӕ вӕййынц, бийын та йӕ сахуыр кодта йӕ мад. Жикеткӕ ссардтам, мӕ хой фехӕлдтам, мӕ хой гӕбӕзтӕ-гӕбӕзтӕй фӕэд кодтам ӕмӕ мӕ мад мӕнӕн кодта, мӕ ӕфсымӕрӕн кодта. Ӕмӕ йӕ цуры сбадтӕн, ме мкастӕн, стӕй мын уӕд афтӕ зӕгъы, мӕ чызг, миййаг дӕу дӕр куы бахъӕуа искуы. Кӕсы мӕ, мӕнӕ афтӕ зӕгъ ӕмӕ мын ӕй куыд исса, уый дӕр мын бацамыдта, куыд ӕй кӕнын хъӕуы, ӕвӕрын хъӕуы ӕппӕты фыццаг тел, уый дӕр мын бацамыдта. Заремӕйыл ныр аст азы дӕргъы узӕлынц Рахизфарсы районы социалон лӕггӕдты хайады кусджытӕ. Сӕрмагонд специалисттӕм ацы хорз хъуыддаджы дӕр фӕкӕсы, кӕм ын бийынмӕ ӕмбӕлгӕ ӕрмӕджытӕ балхӕны, кӕм та йын ӕндӕр курдиӕттӕ сӕххӕст кӕны. Она когда услышала, естественно, пройдя сама через все такое, она восприняла это очень тяжело и это, ну, изъявила желание, говорит, чем я могу помочь. Говорит, если я свяжу носки, сможете передать? Собрали еще помимо нее там еще были передачи. И вот собрали и отправили на фронт ребятам. Заремӕ цы цъындатӕ сбыдта, уыдон бынатмӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой. Ацӕргӕ сылгоймаг дарддӕр дӕр архайы ӕфсӕддонты схъарм кӕнын йӕ къухы фӕллойӕ. Уырны йӕ, лӕппутӕ йын йӕ лӕвӕрттыл кӕй бацин кӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуат Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.